Alcaldía de Estelí, trabajando por tu municipio. En esta calle, en el barrio El Calvario de la ciudad de Estelí, los jóvenes guerrilleros de 1978 de esta manera celebraron la primera victoria contra el somocismo. Estamos rememorando los símbolos que teníamos aquí precisamente en El Calvario, aquí en la esquina de la iglesia, antes de la insurrección de septiembre. Y queremos compartir esta experiencia con la juventud, con los pobladores de este barrio, esta modalidad de lucha, esta modalidad que se utilizó mucho en la insurrección, antes de la insurrección, y compartir ahora en esta nueva época, en estos nuevos tiempos, la música revolucionaria, la danza, todo lo que el gobierno del presidente Daniel, de la compañera Rosario, han venido promocionando en el rescate de la identidad, de la cultura. Ese significado es aquellos mitines que se hacían en contra de la dictadura somocista, hoy los hacemos más divertidos, con música, con canto, con baile, de todo, con jovialidad y con juventud, como siempre nos hubiese querido recordar a aquellos héroes eternos del 78. Las familias inmortalizaron ese momento con una fogata, bailes y cantos revolucionarios. Fue una noche de honra para los hombres y mujeres que lucharon por la paz que se goza hoy en día. La primera insurrección fue en 1978, en septiembre. Yo tenía 10 años y yo solo miraba en mi barrio, en mi casa, movimiento. Y después, al siguiente día, despierto y lleno de barricadas toda la cuadra. Entonces, de aquí se dio mucho surgieron todos esos héroes, todas esas organizaciones aquí en Estelí, de este barrio, de esta esquina. En esta misma esquina nos concentrábamos, había mitines, cantábamos el himno del frente y había mensajes de lucha, y realmente eso es lo que estamos rememorando, recordando los métodos que utilizamos en ese tiempo, pero ahora en tiempos de paz. Nicaragua libre y soberana gracias a los héroes y mártires viven en los pensamientos de la población que siguen sus pasos de valentía. En Estelí, con cámara de André Romero, les informó Jairo Leiva.